Jangan pelit medit, main Jumat ngantongin duit bang, main Jumat ngantongin duit, main Jumat, main Jumat ngantongin duit baju koko, main Jumat, ini jangan belagu-belagu budek, main Jumat. Main Jumat jangan rapi doang, udang-udang kayak ban Vespa, sorban nyengser, tasbih kayak biji pinang, ditarik rosok-rosok gede banget, lah kotak masih jauh, subhanallah, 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 kotak udah deket, astagfirullah, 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 kotak udah lewat, alhamdulillah, alhamdulillah, suwe bener dah. Jangan pelit kita, masya Allah, kita pengen kebersamaan, kekompakan, kerukunan, amin. Iya, kalau kita kompak bersatu yang cakep kampung kita sendiri. Ya insya Allah bang, kita bersatu, masjid mau dibangun, kita kumpul, ya kelar maulid, yang belum doyan ke masjid kumpul ke masjid, yang belum doyan ngaji ngaji, kumpul udah, yang muda ngaji kan enak rapi. Di sini ada malam Jumatan, malam Sabtu, ada baca ratib, baca maulid, kita hidupkan kampung kita. Insya Allah kalau kampung kita hidup, ada zikir, baca yasin, baca ratib, maulid yang dibaca, yakin berkah kampung kita. Amin. Kita kirimkan doa buat orang-orang tua kita kalau malam Jumat ngaji, apalagi udah tua, udah nenek-nenek ngaji nek, mau ngapain lagi udah tua, mau majeng di jalanan siapa yang godain? Nenek kagak mau ngaji, jangan kan anak muda, setan aja ogah godain ngaji, udah tasbih pegang, banyakin zikir. Cuma ada cumanya, godaannya emang rada berat bang, tantangan kita mengaji berat, ada aja, udah pasti tuh. Tadi guru kita udah bilang setiap amal kebaikan kita yang kita jalanin ada godaan, cobaan, rintangan. Kalau kita pengen jadi pohon yang tinggi, siap-siap angin kenceng. Kalau angin yang kenceng, kenapa? Karena tinggi pohonannya, anginnya pasti kenceng. Kalau kagak pengen ketiup angin jadi rumput. Nggak ketiup angin kagak dia, cuma diinjak-injak kebo. Pengen kita begitu? Kita semuanya pasti ada resikonya, semua berjuang pasti ada resikonya. Udah biasa, ada resikonya yang kita tanggung. Udah antepin aja orang mau ngomong begini, anak muda berjuang aja terus, mengatakan begini. Emang perjuangan begitu, ada aja halangannya. Hidup ini laksana sungai, ada aja tai yang lewat, antepin. Iya nggak apa-apa, berjuang terus, maju perut pantat mundur, salah, maju terus pantang mundur. Begitu mesti kita kompak bersatu, kita ngaji, kumpul, enak bang, berkah. Sekarang godaan berat emang, ngaji ada aja halangannya. Udah rapi yasinan kita, mau siap yasinan malam Jumat, gerimis. Itu bukan orangnya yang keluar rumah, tangannya yang keluar, ya gerimis. Oh, mau dalam hati gerimis lagi mau ngaji, ntar juga gede, gede bener manjur. Kira malam itu udah dangdutan, dah dangdut nih, nonton ah kalian kondangan, gerimis juga, buset gerimis lagi menonton dangdut, ah ntar juga penter, penter, anjur itu bang omongan. Emang ada aja halangan, TV di rumah siang malam nonstop godain kita. Anak emak maghrib berebut remote. Emang acara seru-seru maghrib, apa yang nggak ada di maghrib bang, tayangan seru semua, lawakan ada di maghrib. Goyang-goyang, joget-joget, kelar jam 1:30 malam, siaran langsung, giliran ceramah agama tayang jam 3 pagi, siapa yang menonton? Burung gaok yang nonton. Rating yang jeblok kita dikasih. Sinetron udah kagak semenggah bang, nggak ada yang bener sebentar. Anak muda sinetron ngajarin berantem, tawuran, ngajarin pacaran, ibu tontonan sinetronnya ngajarin selingkuh, ngajarin kagak. Wah tuh sinetron orang ketiga pun ngajarin kagak bener itu, untung udah habis tuh sinetron bang. Iya seru emang itu. Mama kalau nonton gituan boleh gedeg banget sama si Yuni aja, gedeg banget Yuni. Kesian banget sama si Afifah, saya kok tuh Afifah yang kesian. Karena kan Afifah dihianati sama si Aris. Arisnya juga begitu juga, kagak punya ketegasan dia. Ya demen sama Yuni, emang cakapan Yuni sama si Aris, sama si Afifah bener po. Padahal Yuni udah pacaran dia sama si Riko, masih aja jadi demen si Aris. Untung ada si Rangga, Rangga perhatian banget bu tuh sama si Afifah. Ya tahu emang podong punya TV. Ya Allah, itu luar biasa, nggak ada yang ngomong. Apalagi sinetron kemari ya, bang. Udah kebangetan lebay sinetron. Sinetron begitu, burung batang nangkring ke tiang listrik, mayat digotong nyebur sendiri ke kali, udah dikuburin, kuburan sampai gede kebakar. Kan PA itu, kebangetan lebay itu mak. Sampai kehabisan judul, istri belanja online tanpa sepengetahuan suaminya, mayatnya digotong JNE. Hah, dipaketin mayat lu pok. Hah, udah, ayo godaan berat, tantangan berat, tapi yakin pahalanya semakin besar Allah kasih buat kita. Dah, udah jam 12 kurang, udah lapar udah nih, ya belum makan. Oh, tadi ibu-ibu udah ngidang, saya lihat tuh nasi uduk, sama telur digunting-gunting. Nah, telur dadar digunting-gunting, dicacak-cacak ya. Ya, mudah-mudahan ya dah, ya. Lapar bang nih, jangan pulang dulu, belum doa. Ya, mudah-mudahan kita semua yang hadir kelar maulid semakin meningkat kualitas iman takwa kita, ibadah kita kepada Allah semakin meningkat, ibadah kita sesama kita, ibadah yang ghairu mahdhah, ibadah sosial ke masyarakat, dan insya Allah kita kumpul bersatu malam ini kompak. Sesuai kita berjamaah, bukan hanya sekedar berjamaah secara fisik, tapi kita berjamaah secara batin. Artinya apa? Kita sama-sama kerja, bukan hanya sekedar kerja sama, tapi kita sama-sama kerja. Insya Allah kalau kita sama-sama kerja, turun rahmat dari Allah, kebersamaan itu ada. Apa yang Allah bilang? Falaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lakuntum minal khasirin. Andai kata tidak ada keutamaan dan rahmat dari Allah, kita tergolong orang yang merugi. Dengan kita berjamaah, kumpul, turun rahmat dari Allah, keuntungan yang kita raih. Tuh belum doa aja udah diatur. No, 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 nampan, no, nampan. Mau dibawa kemana itu? Udah diatur, ya dah, ya dah atur nampan. Jangan liatin saya pok, liatin nampan aja. Dah.